بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir, serta para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, jemaah majelis zikir dan ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan taufik, hidayah, serta inayahnya jualah, kita pada malam hari ini kembali bisa berkumpul di majlis ini. Mudah-mudahan sebagaimana Allah mengumpulkan kita di dunia, Allah akan mengumpulkan kita jua nanti di akhirat, di dalam surga bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah nikmat yang besar yang Allah berikan kepada seorang hamba apabila seorang hamba diberi Allah taufik hidayah, suka sekedudukan dengan orang-orang saleh. Karena apabila kita sekedudukan dengan orang-orang saleh, maka itu akan membuahkan di dalam hati kita ar-raghbah, gemar pada taat dan menjauhi maksiat. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan, "Al-mar'u ala dini khalilih." Seseorang itu atas agama yang dikasihinya. Seseorang atas agama orang nang dicintainya. Seseorang atas agama orang yang dekat dengannya. Jadi, kita kada perlu betakun kaya apa orang nang kita selidiki itu. Kada perlu betakun ke orangnya langsung. Misalnya kita hendak mengetahui kaya apa sifat seseorang tuh. Kada perlu betakun ke orangnya langsung, tersinggung inya, bisa bekalahian. Tapi lihati kakawanannya, lihati orang-orang nang ada dekat inya. Kalau orang yang dekat dengannya itu orang-orang baik, maka insya Allah orang itu adalah termasuk orang baik. Kalaupun dia dulunya orang nang kada baik, berkat inya beisi kawan orang-orang baik, dia akan menjadi orang baik. Man sahibal akhyar sara minal akhyar wa in kana minal asyrar. Siapa bakawan orang baik, dia akan jadi baik sekalipun dia dulunya orang jahat. Tapi sebaliknya, wa man sahibal asyrar sara minal asyrar wa in kana minal akhyar. Siapa bakawan orang jahat, dia akan jadi jahat sekalipun dulunya dia orang baik. Jadi sangat berpengaruh kawan ini. Sangat berpengaruh kawan. Jadi berhati-hatilah kita dalam mencari kawan. Dikatakan, "Man jalasa ma'a thamaniyati asnafin minan nas, zadahullah thamaniyata asya." Barang siapa katuju duduk, artinya katuju bakawan, beserta delapan golongan dari manusia. Zadahullah tsamaniyata asya. Allah akan menambah kepadanya delapan perkara. Jadi ini menunjukkan bahwa kawan itu sangat berpengaruh. Siapa bakawan, katuju bakawan dengan delapan golongan dari manusia, Allah akan menambah pada dirinya delapan perkara. Yang pertama, man jalasa ma'al aghniya zadahullah hubbad dunya warraghbata fiha. Barang siapa katuju bakawan, barang siapa bakawan rakat, ma'al aghniya, beserta urang-urang sugih, urang-urang baduit, nitu haja nang dikawaninya, katuju banar marakati urang sugih, katuju banar mangawani urang-urang baduit. Hati-hati. Zadahullah, manambah akan dia ulih Allah, hubbad dunya, akan cinta dunia, warraghbata fiha, dan gemar pada dunia. Urang nang katuju bakawan urang sugih, ngalih basifat zuhud. Urang nang katuju bakawan urang sugih akan ditambah di hatinya tamak, ditambah di hatinya cinta lawan dunia. Maka cinta dunia nini jangan dianggap remeh. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia adalah pungkala induk setiap kejahatan. Maksiat-maksiat nang ada tu rata-rata karena dunia, baurusan lawan dunia. Kanapa urang hiri? Kanapa timbul dengki? Teliti ja. Baurusan lawan dunia tu. Masalah dunia nang dihiriakan tu. Masalah dunia nang dihiriakan. Kadada urang hiri tu, wah, karena inya rajin baibadat, karena inya cangkal ka majelis, lalu hiri aku lawan inya tu ja. Aku dengki banar lawan inya tu karena inya rajin baca Quran, adalah itu. Adalah urang didengki urang karena ibadatnya, adalah karena dunianya. Tuan guru dimusuhi bukan karena sidin alimnya, bukan karena sidin itu banyak ibadahnya, lalu urang-urang mamusuhi sidin, kada. Nang mamusuh itu karena tapandang dunianya nang ditundukkan Allah kepada si guru. Pasti dunianya. Guru tuh diberi Tuhan mutur harat, diberi Tuhan duit banyak. Kan, rumah guru betingkat, duit belipat-lipat, nah, mutur mengkilat, bini ampat. Kada hiri lah urang? Kada hiri lah? Iya. Adalah nang dihiri urang itu ibadah sidin. Sidin Quran sahatam sehari misalnya. Wah, aku hiri banar, nang itunya adalah dunianya. Nah, jadi cinta dunia inilah pungkala kejahatan. Dari kita cinta dunia itu, Kita dengki kepada urang nang ada dunianya tadi. Nah, lalu dari kedengkian itu kena timbul di hati, asa dengki ini sifat hati nih, sifat nang kada baik di hati, timbul malalar ka muntung. Di situ timbul gibah. Gibah. Manguyai urang nang dihirii, manguyai urang nang didengki. Kan, cinta dunia nih. Kanapa urang curang dalam bedagang? Karena cinta dunia. Handak bahujung banyak, lalu culas inya bausaha. Culas bausaha. Napa culasnya? Ibarat batukar atau bajual gatah dicampur lawan banyu, misalnya. Ibarat bajual barang, aibnya disembunyiakan. Ibarat bajual barang, hakun manjuali nota kosong. Ini tahu nih nota nih, urang minta nota kosongnya aja. Hakun manjulung, nang penting barangku payu. Kada tahu, kada tahukah? Atau pura-pura kada tahukah? Itu nota kosong ini diisi urang haraga sakahandak urang. Saurang manjuali haraga nang 50.000, andak urang harga 100.000. Bulan napa urang manyambat SPJ kan itu, napa nitu? Tuh hati-hati pedagang nitu tuh. Karena handak barang saurang payu, nang panting barang saurang laris, hakun manggawi nang kaya itu. Cinta dunia ti pang kisahnya sudah. Nah, jadi jangan dianggap rimih cinta dunia nih. Samuaan kejahatan pungkalanya dari cinta dunia. Nah, jadi kalau kita katuju bakawan urang sugih, cinta dunia ni berat hilang dari hati. Malahan betambah, betambah, betambah. Nang saurang nih kada handak beisi mutur karena takawan urang sugih, nyaman lih bemutur sakalinya jar. Lalu kapingin ai handak beisi mutur. Kapingin handak beisi mutur jua. Akhirnya kaya apakah sakira beisi mutur nitu? Ibarat bausaha culas, ibarat badagang kada jujur. Kalau ulama-ulama sufi, ini ulama-ulama sufi, mereka itu menentang nang ngaran adanya kredit itu. Itu ulama sufi. Ada kita ni kada sufi pang. Kanapa ulama sufi ini menentang praktik kredit itu? Karena pertama di situ ada tulul amal. Tulul amal tu napa? Marasa hidup lawas, marasa hidup panjang lagi. Apalagi kredit nang sampai nang 20 tahun. Yakin jarang hidup cagaran 20 tahun itu. Itu pertama. Nang kedua, urang karidit tu, kanapa urang mangaridit? Nah, karena cinta dunia itu tadi. Karena cinta dunia, handak nang kaya urang. Handak baisi sapida motor harat. Bahasa wahini, bahasa wahini napa? Handak mensesuaiakan gaya hidup kaya urang. Allah Ta'ala itu menjamin keperluan hidup. Tapi Allah kada menjamin gaya hidup. Kalau keperluan hidup, Allah jamin. Bila memang parlu dalam pandangan Allah, kita nih, mun kita bujur-bujur basarah lawan Tuhan, parlu dalam pandangan Allah, kita nih parlu, nah, baisi sapida motor, Allah beri, ada jalannya. Kaya Habib kita nih, bari urang sidin sepeda motor. Ya lebih kada nukar kada, urang menawari. Karena dalam pandangan Allah sidin parlu untuk datang ke majelis kita. Bukannya sidin nang handak menuntut ilmu ke kita, kada, tapi dengan kehadiran sidin majelis kita jadi berkah. Jangan ada niat handak melajari habaib. Habib-habib tu hadir di satu majelis bukan untuk belajar, tapi untuk menimbulkan keberkahan di majelis itu. Hadirnya para zuriat itu seperti uyah di gangan. Gangan itu kaya apa haja lamaknya, kaya apa haja santan itu nah, lamak. Banyak banar santannya, berapa biji nyiurnya, tatap kada akan berasa lamak tu bila kadada uyah. Majelis tu kaya apa haja banyaknya urangnya, kaya apa haja gurunya tu alimnya, bila lawan habaib benci guru nitu, kada akan berkah. Kada akan berkah ilmu. Nah, jadi Allah Ta'ala tahu sidin parlu. Allah julungi, ada urang nang manjulungi sapida motor sagan sidin ka mana-mana. Amun kita baandak hati, tasarah Allah nyaman hidupnya. Tapi itu akan berat bila kita katuju bakawan urang sugih. Berat. Bila dikawani urang-urang sugih, berat. Kada kawa hati tu tasarah Allah, kada kawa. Malihat urang sugih nang kaya ini, handak, handak, handak. Dan bila sampai ka mati tu membahayakan iman itu. Bila tama nih, cinta dunia nih, tabawa mati. Nya kada mau tagabung pang. Cinta dunia lawan cinta Allah tu kada mau tagabung. Nya ibarat banyu nih, banyu nih bila sudah diisii, kada kawa lagi masuk nang lain. Kada mau lagi. Maka ujar Tuhan, "Farrigh qalbaka anil aghyar, amla'tuhu bil ma'arif wal asrar." Kosongkan hatimu daripada selain Aku, jar Tuhan. Nah, bila sudah kosong hati daripada mencintai selain Aku, hanyar Aku penuhi hati itu dengan makrifat, kenal lawan Aku, dan rahasia-rahasia tentang Aku. Kaya apa kita handak kenal lawan Allah? Kaya apa handak kita tahu rahasia-rahasia tentang Allah amun hati kita penuh dengan cinta dunia? Jadi lawan urang sugih itu disadangi bakawan seadanya haja. Bila urang datang tarima, jangan nang menjilat nitu. Nah, datang urang sugih nang mancari muka banar, sakira inya, sakiranya hakun mangawani kita, sakira hakun membantu kita, sakira hakun memberi kita. Oh, berbahaya iman nitu, berbahaya. Berbahaya. Waktu awal ka Bungin ni, ujar guru, ikam jangan baintaan. Jar guru di Gampa tu. Jangan sampai nah datang ka rumah urang-urang sugih, mangatuk rumah urang-urang sugih minta bantu. "Man tawadha'a li ghaniyyin faqad dhahaba thulutha dinih." Itu hadis Nabi. Siapa tawadu, berendah diri lawan urang sugih, "Man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba thulutha dinih." Siapa tunduk lawan urang sugih karena kasugihannya, karena kasugihannya, lalu kita nah manyuuk ka rumah urang sugih, mahamba ka urang sugih, sakira dibantu inya, kan karena kasugihannya toh. sakira ditulunginya. Ancaman dari Nabi, faqad dzahaba tsulutsa dinih, hilang 2/3 agama. Hilang 2/3 agama, hilang. Jangan tapi bakawan urang sugih. Bila urang sugih handak mangawani, kawani, jangan jua sombong. Sorry ya, aku dah handak bakawan ikam. Lalah nitu. Urang handak mangawani, kawani. Tapi amun saurang nang bajuuk mancari-cari urang sugih, handak mangawani urang sugih, handak marakati urang sugih, jangan nitu, jangan. Itu yang pertama. Yang kedua, wa man jalasa ma'al fuqara zadahullahu syukra war ridha biqismatillahi ta'ala. Barang siapa sekedudukan, barang siapa bakawan, katuju bergaul beserta urang-urang fakir, Allah tambah pada dirinya syukur dan ridha dengan pembahagian dari Allah. Nah, nyaman ini nih. Mun kita bakawan urang fakir nang derajat status sosialnya tuh di bawah kita, hati nyaman nih. Kita baisi sapida motor. Bakawan kita lawan urang nang kada baisi sapida motor tuh, nang basapida haja tuh, nang bajalan batis haja. Liwar syukurnya. Batambah syukur kita. Batambah syukur. Tapi amun kita baisi sapida motor, bakawan urang nang sugih nang baisi motor, lalu pabila aku baisi motor, mana syukur nikmat nang atas kendaraan itu mana? Di situ babahayanya, amun kita nih tapandang urang nang di atas nih tuh, kita nih sudah ada nikmat nih. Nikmat ini mesti disyukuri. Bila kada disyukuri, inna azabi lasyadid. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kalian kufur, azabku sungguh bersengatan, jar Tuhan. Nah, ini bila kita baisi satu nikmat, kita tapandang urang nang di atas, kita kada ingat lagi nikmat nang ada nih, mahayalakan baisi nikmat nitu haja. Kita baisi sapida motor, liwar syukurnya sudah nih. Sementara urang-urang lain, jangankan baisi sapida motor, sapida aja kada baisi, bajalan batis aja urang ka sana kamari. Bajalan batis saja. Kita baisi sapida motor, mamandang urang nang baisi motor, kada syukur lagi kita lawan nikmat sapida motor ni, kada syukur lagi. Dan di situ babahayanya napa? Ada maanggap remeh nikmat Tuhan. Nikmat nang ada ni seakan-akan kecil, kadada harganya. Ini nang Allah benci banar lawan kita nih. Artinya ancamannya, inna azabi lasyadid. Azabku pedih, jar Tuhan. Ai. Nikmat Tuhan kita anggap remeh. Kan nyamannya sudah basapida motor, nyamannya. Kada disyukuri karena tapandang urang nang baisi motor. Nyamannya sudah baisi motor, nang motor Kijang misalnya. Kada basyukur, tapandang urang baisi Alphard. Nah, itu pang tarus dunia nih. Amun kita mamandang ka atas, urang-urang sugih, kada cagaran kawa basyukur kita. Kawani urang-urang fakir, kawani urang-urang miskin, sakira hati selalu senang, selalu bahagia karena syukur. Dan itu janji Tuhan. Siapa katuju bakawan urang fakir, Allah tambah syukur pada dirinya. Allah tambah syukur pada hatinya. Wa man jalasa ma'a sultan zadahullahu kibra wa qasawatal qalbi. Yang ketiga, barang siapa katuju duduk beserta pejabat, Katuju duduk lawan pejabat, caluk mulang ka rumah pejabat, caluk mulang ka rumah bubuhan, artinya baisi kekuasaan. Allah tambah di hati itu urang al-kibra, sifat sombong. Asa harat, asa tinggi pada urang, asa mulia pada urang. Karena aku dekat lawan bupati. Tambah tinggi lagi, dekat lawan gubernur, tambah sombong lagi. Padahal nang bupati urang, saurang ni marga parak aja jua, ya tu sombongnya kada terkira. Dekat lawan gubernur, tambah sombong lagi. Dekat lawan presiden, tambah sombong lagi. Rasaakan ja. Dan bukan hanya sombong, wa qasawatal qalbi, dan keras hati. Dipadahi kada maasi, itu tanda karas hati. Bahkan asa inya pun nang bujur, urang nang salah, nang mamadahi nang salah jadinya. Maingat dosa kada menangis lagi. Maingat dosa kada menangis lagi. Rasulullah mengatakan, "Al-ulama warasatul anbiya ma lam yukhalitus sultan." Ulama itu pewaris nabi selama kada bergaul rakat dengan pejabat. Bila ulama tuh rakat lawan pejabat, katuju ka kantor pejabat, hari-hari aur ka kantor situ ha ulamanya nintu, hati-hati nintu. Fa idza khalatuhum, pabila ulama tu barakat-rakat lawan pejabat, faqad khanuhum, maka ulama itu jadi pengkhianat para rasul. Bukan lagi pewaris para rasul, tapi pengkhianat para nabi dan rasul. Sebaik-baik ulama, sebaik-baik pejabat itu nang datang lawan ulama. Datang si pejabat nih ka anu ulama, minta saran, minta nasihat, minta doa, itu pejabatnya baik. Kada mahadang handak pilkada haja tuh. Tapi sejahat-jahat ulama nang caluk mulang ka anu pejabat. Nang caluk mulang. Amun sakali dua ha kada caluk mulang ngarannya. Apalagi misalnya pejabatnya datang baik lawan si guru tuh. Jadi sakali guru tuh hakun haja manulaki undangan si pejabat nitu karena membalas kebaikan si pejabat nitu. Itu bukan karena jabatannya, karena membalas kebaikannya. Urang mailangi, urang puluhan kali mailangi saurang, saurang misalnya kada mailangi sakali, wajar haja nitu sakali dua mailangi. Tapi amun ini pejabatnya kada sing datangan ka saurang, saurang haja nang jujuk ka anu pejabat. Nah, ini nang berbahaya. Berbahaya. Kemudian lagi yang keempat, wa man jalasa ma'an nisa, siapa katuju bagaul lawan bini-bini, katuju lawan bibinian bakawan, zadahullahul jahla wasyahwata, Allah tambah lawan itu urang al-jahla, kebodohan, wasyahwata, dan syahwat. Jangan bakawan bibinian. Kaina syahwat betambah, bungul betambah. Ada pendapatan belajar napa? Pahapalan kada. Jadi lalakian-lalakian nang katuju bakawan bibinian tuh, lihati ha. Pina mambungul. Ai bujuran ini kitabnya. Nah, nang babahaya tu lagi, nang babahaya bila talalu rancak bakawan bibinian, wal maila ila uqulihinna, kecenderungan kepada akal bebinian. Napa? Mambabini maidang. Urang tu bakawan bibinian talalu, mulai kakana, mulai bakawan haja. Ya, mun buduh lawan syahwat nitu masih lingkup lalakian tuh. Tapi nang katiga ni nang babahaya. Saurang pina mambibini. Pina mambanjir. So. Iya, nang arjanan transgender ni, nang lalakian berubah jadi bebinian itu tuh. Mulai halus pang bakawan nang bebinian, akhirnya merasa jiwa nih jiwa bebinian, cuma di tubuh yang salah, ujarnya. Bagusnya sudah diulah Tuhan pekakas nitu, diganti lawan sarang samut. Wa man jalasa ma'a sibyan, siapa katuju bakawan kakanakan. Saurang besisingut bejanggut sudah katuju lawan kakanakan bakawan. Zadahullahu lahwa wal mizah. Zadahullahu lahwa wal mizah. Allah tambah di hatinya itu katuju bacanda, katuju bagaya. Artinya, Allah jadikan itu orang dalam setiap pekerjaannya itu kada serius, dianggapnya main-main aja. Nang mestinya serius, dianggapnya bagaya aja. Nang mestinya serius, dianggapnya bercanda aja. Artinya, kayapa kakanakan? Sifat kakanakan kayapa? Maanggap inting haja, inya kuitannya ada ha. Ya, mun kakanakan wajar, tapi saurang nih sudah tuha nih. Nang mestinya itu jadi perhatian khusus, dianggapnya remeh haja, dianggapnya kecil haja. Akhirnya ketika kada tercapai apa nang diharapkan, kayapa kakanakan? Menangis haja gawian. Mun kakanakan menangis, amun saurang nang tuha ni pang, stres. Stres. Nah, ya nang bunuh diri di situ timbulnya. Karena akal manganganak. Ya nang gila. Jangan lagi bakawan kakanakan. Kecuali ketika kita tarbiyah mendidik. Kita seorang guru mendidik, lain bakawan. Ketika kita seorang guru tuh ada tarbiyah kita. Maka kita ketika melajari mereka, kita beturun ke akal mereka. Menganganak jua ketika tarbiyah. Karena itu memang disuruh Nabi, "Khatibun nas ala qadri uqulihim." Pandiri manusia atas kadar akal mereka. Kaya guru-guru TK tuh. Nah, kaya manganganak kalau ketika mereka mendidik, nah, benyanyi, bejugit-jugit jua inya. Nah, kada mau pang guru TK tuh nang kaya guru buhan kuliahan, kada mau pang. Nah, itu ketika tarbiyah, tuh ketika pendidik, ketika mendidik lain. Ada nini bakakawanan. Katuju bakalikir jua kakanakan. Saurang sudah basisingut bawah atas. Katuju haja main kalikir masih. Wa man jalasa ma'al fusaq zadahullahul jur'ah 'ala dzunub. Siapa katuju bakawan urang fasik, Allah tambah keberanian atas manggawi dosa. Nah, ini bujur nih, nini mau buktiakan ja. Kita ni asal kada wani manguya urang. Takawan urang nang panguyaan, jadi harat manguyai urang jua. Kita asal kada wani badusta, takawan urang nang pandusta, jadi wani badusta jua. Kita kada wani manipu urang, takawan urang nang panipuan, wani jua manipu. Malihat urang nang manipu tu ganal hujungannya bausaha, lalu manggawi ai jua. Pokoknya bila bakawan urang fasik, batambah. Dan Allah nang manambahi ini, manambah oleh Allah keberanian untuk maksiat. Nang asal kada wani, jadi wani. Wa man jalasa ma'as shalihin, siapa katuju bakawan urang saleh, zadahullahu raghbata, Allah tambah ar-raghbah, gemar, fit ta'at wajtinabil maharim. Allah tambah pada itu urang gemar melakukan taat, Allah tambah di hati itu urang gemar untuk menjauhi nang haram. Nah, jadi kalau kita bakawan urang-urang saleh, Allah tambah di hati kita ini katuju manggawi taat, katuju mahindari nang haram. Nah, sekarang kaya apa kita mencari urang-urang saleh ini tuh? Mencari urang-urang saleh itu kaya apa? Nyaman haja wayah ini. Nyaman haja bila handak bakawan urang-urang saleh, bila handak bakawan urang-urang baik, nyaman haja di dua tempat pian. Pertama, di masjid waktu sembahyang berjamaah. Niatakan tulak berjamaah nitu, tulak ke masjid, ke langgar tuh handak bakumpul dengan urang-urang saleh. Nang kedua, di majlis ilmu, di majlis zikir, di majlis salawat, di majlis taklim. Kita ni kadada maanggap diri kita ni, aku nang saleh di sini, kada. Kita tulak ke majlis taklim napa handak bakumpul urang-urang saleh. Pian, ulun, kita bakumpul di sini nih handak apa, ijtima, duduk samajlis dengan urang-urang saleh. Nang manakah urang saleh? Allah Ta'ala tahu haja. Pokoknya bila bakumpul urang 40, ada situ nang menduduki martabat wali. Bila bakumpul 40 orang dari orang beriman, ada satu yang menduduki martabat wali. Siapa orangnya? Allahu a'lam. Kita kada tahu. Tapi nang jelas bila kita di masjid salat berjamaah, tu orang-orang baik berataan dalam pandangan kita. Bukti mereka baik, mereka tu dipilih Allah untuk salat berjamaah menghadap Allah. Tu pilihan itu, orang-orang pilihan. Dari sekian ribu manusia di pasar nitu nah, nang urang-urang sibuk lawan dunia, hitungi ja berapa persen nang ada di langgar, berapa persen ada di masjid. Ayo. Ketika urang sibuk di pasar, zuhur datang, asar datang, hitungi ha. Adalah sawat dari sekian itu nang 1 persen haja nah adalah jumlah urang nang di masjid, di langgar, nang melaksanakan salat berjamaah, lawan jumlah urang nang di pasar nang sibuk lawan dunia nitu. Sawat lah 1 persen aja nah, sawat lah. Lalu kita kawa hadir di langgar, di masjid. Kawa kita memandang dengan mata hati kita, ini urang-urang pilihan berataan. Urang-urang baik, urang-urang saleh. Aku syukur lawan Allah, aku dipilih Allah, kawa bakumpul dan urang-urang saleh, walaupun aku kada termasuk urang saleh. Jangan merasa aku nang saleh di sini, aku nang baik di sini, bahkan aku nang wali di sini. Ketika kita hadir di majelis ilmu, kita niatakan handak bakumpul dengan orang-orang saleh. Karena hanya orang-orang pilihan, hanya orang-orang yang dicintai Allah nang kawa hadir ke majelis ilmu nitu. Dari sekian jumlah, dari sekian ratus ribu jumlah penduduk Balangan, ada juakah sekian persen nang hadir ke majelis ilmu nang digampa anu guru nitu? Katian nang mahibaki tu urang-urang luar ha banyak. Mulai Gurugut, mulai Batu Kajang, mulai Banjar, mulai Palangka nang hadir. Sementara kita urang-urang Balangan, aur sadikit parai, kulir sadikit parai. Nah, jadi alangkah beruntungnya kita kalau kita kawa hadir di majelis ilmu, di situ kita bisa berkumpul dengan orang-orang pilihan, orang-orang baik. Nah, yang kedelapan, wa man jalasa ma'al ulama zadahullahul ilma. Siapa katuju duduk samajelis, bakawan dengan urang alim, Allah tambah ilmu lawan inya. Amun katuju bakawan lawan tuan guru, napa-napa nyaman betakun, napa hukumnya ini, napa hukumnya ini. Han. Jadi di antara nang delapan macam tu, nang baik dikawani itu pertama urang fakir, urang miskin. Sakira bila kita bakawan dengan mereka, syukur kita bertambah, ridha dengan takdir Allah, ridha dengan jatah nang dijulungi Allah. Nang kedua, nang bagus dikawani itu urang-urang saleh. Sakira kita gemar dalam taat, gemar dalam menjauhi maksiat. Nang ketiga, bakawan dengan para alim ulama, sakira ilmu kita bertambah. Sehingga dalam hal apapun kita nyaman betakun lawan sidin. Handak ini bolehlah guru, handak itu bolehlah guru. Jadi bertambah ilmu kita tuh, bertambah. Amun kita bakawan urang-urang jahil, kamana kita handak betakun? Handak manggawi nang ini, kakawanan urang bungul barataan, kaya apa? Nah, jadi hati-hati dalam memilih kawan, hati-hati dalam memilih teman dekat, hati-hati, karena itu sangat berpengaruh lawan kita, sangat berpengaruh lawan agama kita. Lah, al mar'u ala dini khalilih, seseorang itu atas agama teman dekatnya. Itu hadis Nabi aja. Al mar'u ala dini khalilih, seseorang atas agama teman dekatnya. Bila tadi agama tu ya ibadat, masuk di agama situ. Nah, jadi amun bakawan lawan bebinian tadi, agamanya lemah jua. Napa dilajari? Kada pendapatan, jahil. Kalau tadi siapa bakawan bebinian, bertambah bungulnya aja. Kenapa aku kada pendapatan belajar? Ih, katuju bakawan bebinian. Nah, salah, periksa diri. Kenapa aku arti pina bertambah cinta lawan dunia nih? Aur dunia aja dikapung. Ih, katuju bakawan urang sugih. Coba bakawan urang-urang saleh, katuju tulak ka majelis, katuju tulak sembahyang berjamaah. Memandang urang saleh aja cahaya sudah nang masuk ke hati, nang bisa membersihkan hati. Bahkan di antara urang-urang saleh itu ada yang mencapai martabat bila mereka memandang kepada orang lain, maka orang itu akan beruntung selamanya. Seperti Sayyidi Ahmad Al-Badawi kan dalam manakibnya, bila sidin tu mencangangi urang, sakali cangang aja, maka nang dicangang itu hatinya penuh dengan makrifat kepada Allah. Jadi wali urang. Jadi wali urang. Nah, jadi kalau kita katuju bakawan urang-urang saleh, barangkali urang saleh itu nang sakali pandang itu nah, maulah kita beruntung selamanya dunia dan akhirat. Ada derajat wali nang kaya itu, nang dengan satu pandangan itu urang jadi beruntung dunia dan akhirat. Karena itu, karena kita kada tahu tu banyaki bakawan urang-urang saleh. Kalu-kalu kawan kita itu kawan kah? Kalu-kalu nang urang nang kita kawani itu termasuk itu makamnya nang bila mancangangi ka urang, maka urang nang dicanganginya tu beruntung dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala nikmatil iman. Alhamdulillahi ala nikmatil Islam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah, wa barakatan ya Rahman, wa barakatan ya Rahim, khususan berkat daripada kemuliaan dan keutamaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kami yang hadir di majelis-Mu yang penuh dengan segala rahmat ini, ya Allah, bermohon, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat dan ridho-Mu kepada guru kami, Ustadz Saubari, yang memimpin majelis ini dan juga keluarga beliau, ya Allah. Curahkanlah segala rahmat dan ridho-Mu, ya Allah, juga kepada para jamaah yang hadir, kami semua di sini, ya Rabb. Terimalah dan kabulkanlah segala hajat-hajat dan doa-doa kami, baik dunia maupun akhirat. Para santri, para muhibbin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahummaghfir li ummati Muhammadin. Allahummarham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahummajbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin farjan ajilan ya arhamar rahimin. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahummaftah alaina abwabal khair wa bal barakat wa bal nikmat wa bal rizki wa bal sihat wa bal quwat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wa nabiyikal karim syarra dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.